Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale onse mwa Ambuye. Ndikulandireninso ndi chimwemwe chachikulu pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi pa 20 April mchaka cha 2025 la Mulungu la Pasaka. La Mulungu limene tonsefe tikukondwerera kuoka kwa Ambuye Yesu, kusimikiza kuti amene angathese mavuto athu si winanso ayi ndiye Mulungu yekha. Chaka cha Pasaka ndi chopambana kwambiri ndipo ndi chithime cha chikhulupiriro chathu. Ambuye Yesu akadakhala kuti sadauke kwa akufa, sibwezinso ife tikuti ndife akhristu, tikadakhala anthu omvetsa chisoni, anthu onyozeka pakati pa anthu. Mawu athu oyamba akuchokera mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Ntchito za Atumwi mutu wa 10 kuyambira ndime ya 34 kuzawerenganso ndime ya 37 kuzalekeza ya 43. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Catherine Jonas kuchokera ku Radio Maria Malawi mu Diocese ya Mangochi. Ndipo mawu athu achiwiri ndi mawu a munkalata ya Paulo Woyera kwa Akolonse. Akolonse mutu wa 3 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 4. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Apo Ngwangwa kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi mthenga woyera monga adalembera Yohane. Yohane mutu wa 20 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 9. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham SMM kuchokera ku St. Louis Montfort Parish Balaka mu Diocese ya Mangochi. Tiyeni abale tikhalire limodzi ndikukondwerera limodzi chaka cha Pasaka. Mawu oyamba adaonekera kwa ife amene tinkadya ndi kumwa naye pamodzi atauka kwa akufa. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Petro adayamba kulankhula ndi banja la Cornelio adati, mukudziwa zimene zidachitika ku Yudeya konse kuyambira ku Galileya pambuyo pa nthawi imene Yohane ankalalika za ubatizo wake. Mukudziwa za Yesu wa ku Nazareti, kuti Mulungu adamudzoza ndi Mzimu Woyera nampasa mphamvu. Tsono popeza kuti Mulungu anali naye, adapita posepose akuchita ntchito zabwino ndi kuchiritsa onse osautsidwa ndi Satana. Ife ndife mboni za zonse zimene iye adachita mu Yerusalemu ndi m'dziko lonse la Yuda. Iwo adamupha pakumupachika pa mtanda, komabe mkucha wake Mulungu adamuukitsa kwa akufa, nalola kuti aonekere poyera. Sanaonekere kwa anthu onse ayi, koma kwa mboni zimene Mulungu adazisankhiratu. Ndiye kuti adaonekera kwa ife amene tinkadya ndi kumwa naye pamodzi atauka kwa akufa. Ndipo adatilamula kuti tikalalikire anthu onse ndi kuchita umboni kuti iyeyo ndiye amene Mulungu adamusankha kukhala oweruza anthu amoyo ndi akufa omwe. Aneneri onse adamchitira umboni ndi kunena kuti chifukwa cha dzina lake Mulungu adzakhululukira machimo a munthu aliyense okhulupirira iyeyo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata ya Paulo Woyera kwa Akolose. Tsono ngati mudaukitsidwa pamodzi ndi Khristu, ikani mtima pa zinthu zakumwamba,
kumene Khristu akukhala kudzanja lamanja la Mulungu. Muzifunafuna zakumwamba, osati zapansi pano, pakuti kunena za moyo wakalewo mudafa, ndipo moyo wanu watsopano ndi wobisika, pamodzi ndi Khristu Mwana wa Mulungu. Khristu ndiye moyo wanu weniweni tsopano. Choncho pamene Iye akudzaonekeranso, inunso mudzaonekera mu ulemerero pamodzi naye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa tsiku lotsatira Sabata ya Ayuda, mmamawa ndithu kukadali kandima, Mariya wa ku Magadala adaza ku manda a Yesu. Adaona kuti chimwala chija chachotsedwa kale pa khomo la mandawo. Choncho adathamanga nakafika kwa Simoni Petro ndi kwa ophunzira wina uja amene Yesu ankamukonda kwambiri. Adawawuza kuti awachotsa Ambuye m'manda muja, ndipo sitikudziwa kumene akawayika. Pamenepo Petro ndi ophunzira wina uja adatuluka napita ku manda. Onse awiri adathamanga pamodzi, koma ophunzira wina uja adathamanga kopambana Petro, nkuyamba ndiye kufika ku mandako. Adawerama naona nsalu zija zili chikhalire, koma iye sadalowemo. Simoni Petro atafika akumutsatira, adalowa mandamo. Adaona nsalu zija zili chikhalire ndiponso kansalu kamene kanali kumutu kwake. Kansaluko sikanali pamodzi ndi nsalu zina zija, koma padera pakokha kali chipindire. Pamenepo ophunzira wina uja amene adayambirira kufika ku manda nayenso adalowa. Ndipo ataona zimenezi adakhulupirira. Mpaka nthawi imeneyo iwo aja anali asanamvetse malemba akuti Yesu azayenera kuuka kwa akufa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero pamene tikuchita chaka cha Pasaka, pamene tonsefe tikukondwerera kuuka kwa Ambuye Yesu, kuti imfa ija yagonjetsedwa, Mulungu wapambana, pali zinthu zingapo zimene tikuphunzira kuchokera mawu athu amene tawamva tsiku la lero. Phunziro loyamba tikuliona mawu athu achiwiri aja, mawu a mkalata Paulo woyera kwa Akolose, kuti ife anthu amene tikukhulupirira kuti Ambuye Yesu wauka kwa akufa, moyo wathunso uonetse kuti Ambuye Yesu watiukira pakati pathu. Akuti nthawi zonse tiyike mtima wathu pa zinthu zakumwamba osati zapansi pano. Tizikhulupirira ndi kudalira Mulungu pa zonse. Choncho munthu amene wayika mtima wake pa zinthu zakumwamba, khalidwe lake limaonetsa kuti lizionetsa khalidwe la Mulungu. Azikhala munthu amene chikhristu chake chizimuchitira umboni kuti iyedi ndiye mwana wa Mulungu. Zochita zake zisamakhale zosemphana ndi zinthu kapena moyo wakumwambawo. Choncho ife amene lero pamodzi tikukondwera kuti Ambuye Yesu atiukira, tikakhale mboni zakuuka kwa Ambuye Yesu. Makamaka moyo wathu ukaonetsedi kuti ifeyo kwathu kwenikweni ndi kumwamba, ndipo tayika mtima wathu pa zinthu zakumwamba. Tikaona mu uthenga wathu wabwino umenenso taumva tsiku la lero, ukuchitira umboni kuti Ambuye Yesu wauka kwa akufa. Makamaka tikayang'ana maumboni amene aperekedwa mu uthenga wathu wabwino wa lero, zonse zimene zachitika mu uthenga wathu umenewu. Tamva kuti mama wandithu kukadali kandima, Mariya wa ku Magadala adaza ku manda a Yesu.
ndipo adaona kuti chimwala chija chachosedwa kale pa khomo la mandawo. Mpaka kuti umboni umenewu, uthenga umenewu sadafune kuti ungokhala wa yekha. Adathamanga nakauza Simoni Petro ndi kwa ophunzira wena uja amene Yesu ankamukonda kwambiri. Ndipo iwo anali ndi nkhawa kuti awachosa Ambuye m'manda, ndipo sitikudziwa kumene akawayika. Ndipo pamene Petro ndi ophunzira wina uja amene Ambuye Yesu akankonda kwambiri adathamanga ku manda. Ndipo tikumva kuti wophunzira uyuyu woyambayi adathamanga kwambiri kuposa Simoni Petro, koma kuti atafika ku manda kuja sadalowe m'manda. Adadikira wachikulire Simoni Petro kuti afike kaye. Ndipo atafika Simoni Petro ndi amene adalowa m'manda. Kufuna kuti nthawi zonse pakati pathu pakakhala anthu achikulire, tiyenera kumawapasa ulemu wawo woyenerera. Tizilemekeza anthu amene ali achikulire. Wotakhala kuti iwe wang'ono waphunzira chotani, ukuziwa zinthu zambiri, komabe pamene pali achikulire tiyenera kumakhala anthu omawalemekeza iwowo. Phunziro limeneli tiyeni tilitenge lero kuti pamene tikukondwera kuuka kwa Ambuye Yesu, moyo wathu ukhale moyo wosinthika. Tiziona ubwino ndi kufunika kwa anthu amene ali achikulire pakati pathu, monga amene ophunzira uja amene Ambuye Yesu akankonda kwambiri adamulemekezera wachikulire Simoni Petro. Ndipo ati kuti atafika ku manda kuja adasimikizadi kuti Ambuye Yesu auka kwa akufa, chifukwa nsalu zimene adakutira mtembo wa Ambuye Yesu akuti zidali zitapindidwa ndi kusiyidwa pambalipo. Ifenso lero tiyeni pamene tikusinkhasinkha za kuuka kwa Ambuye Yesu zilipase mphamvu tikhale anthu okhulupirira Mulungu. Tizikhulupirira nthawi zonse mphamvu ya Mulungu, osati mphamvu za ife tokha anthu ayi. Palibe chimene chingamulepherese Mulungu. Iye ndiye mwini moyo, ali ndi mphamvu yoposa china chilichonse. Tiyeni pa moyo wathu tikamakhala tizidalira Mulungu. Pali miyala yambirimbiri imene imatilepheresa ife kuti tichite bwino pa moyo wathu. Miyala imeneyi singachoke pogwiritsa ntchito mphamvu za ife tokha ayi, koma tikadaliranso ndi kukhulupirira mphamvu ya Mulungu. Tizipempha nthawi zonse chithandizo kwa Mulungu pa china chilichonse chimene timachita pa moyo wathu, kuti Mulungu azilowelerapo. Tikalola kuti Mulungu alowererepo, ife tizakhala anthu opambana. Chinthu chinanso chimene tikuphunzira chokera mawu amene tawamva pano, tikumva kuti nsalu zija zidapindidwa, kusonyeza kuti Ambuye Yesu akufuna kusimikiza kuti sanamalize ntchito yake pansi pano, azabweranso pakati pathu kuzatipulumutsa. Ifenso tiyeni tizilola kuti Ambuye Yesu azikhala nafe nthawi zonse. Fa ndi Ambuye Yesu yekha amene angatipulumutse ife. Ndi Ambuye Yesu amene angabwerese chipambano pakati pathu. Tiyeni pomaliza kuuka kwa Ambuye Yesu kutithandize ndi kuzindikira kuti Mulungu samalephera, ndipo palibe amene angalese cholinga cha Mulungu pakati pathu. Makamaka tikayang'ana moyo wathu, ambiri timakhala wokhumudwa. Anthu ena mwina amatiuza mawu ambiri otikhumudwisa kuti palibe chimene inu mungachite pa moyo wanu. Koma lero tizindikire kuti amene ali ndi mphamvu zonse, amene amaziwa kuthekera kwathu ndi kufoka kwathu, ndiye Mulungu. Tikhulupirire ndi kudalira Mulungu. Tisakhulupirire zofoka, zokhumudwisa zimene ena amatiuza ayi. Tiyeni nthawi zonse tizimvetsera mawu a Mulungu ndi kuwagwiritsa ntchito. Tiyeni lero nafenso tikawalalikira anzathu za kuuka kwa Ambuye Yesu, makamaka pamene tikhala anthu osinthika. Tikakhala anthu osinthika ndi kuti Ambuye Yesu tauka naye kwa akufa. Koma ngati moyo wathu ukhale chimozimozi, ndi kuti tikadalibe ife m'manda muja. Tipemphe Ambuye Yesu ouka kwa akufa kuti atithandize, aziyenda nafe, azitimenyera nkhondo nthawi zonse, kuti nthawi zonse tizikhala anthu olimba mtima ndi kukhulupirira ndi kudalira Iye pa zonse moyo wathu wonse. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akusikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Amen. Mukhale ndi la Mulungu lopambana.